netik hotu. Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima, Miguel Armada Cardoso, akompaña husi Diretór Servisu Munisipál sira, observa direta empreza Tofra Ditar normaliza estrada B6 iha suku Fatuleto, aldeia Biata, postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima. Ho nune'e, autoridade munisípiu tau iha planu haree ba kondisaun estrada B6 grave tebes, tanba estrada B6 konstrui iha tinan 2020 husi empreza Roman Junior, hodi gasta orsamentu millaun 3 resin ne'ebé finaliza ona, maibé iha tinan 2024, haree kondisaun rai estrada aat fali. Haree ba planu katak liuhusi identifikasaun ne'ebé ita iha, fatin ida-ne'e grave tebes. Hanesan ita hotu hatene, ita hahú obra ida-ne'e iha 2020, liuhusi kompañia ida bolu dehan kompañia Roman Junior, ne'ebé gastu orsamentu boot uitoan lá para 3 mil e tal, ne'ebé mak halo ona obra ida-ne'e, i konsege finaliza. Maibé iha 2024, obra hirak-ne'e metin, maibé ita haree katak di'ak, tanba ita-nia situasaun, ita-nia kondisaun rai, ho ne'ebé mak estraga fila fali, entaun ohin loron la chane sai aat. Tanba ida-ne'e mak liuhusi ita-nia planu, servisu hamutuk ho Obras Públikas, autoridade lokál, líder komunitária sira, hodi hato'o ona, hodi halo ona levantamentu, hodi hato'o ona ba iha Ministériu Obras Públikas atu haree kestaun ida-ne'e ho sériu. Katak ida-ne'e importante duni ba komunidade Covalima i tanba dalan ida-ne'e bele halo ligasaun entre Covalima ho Bobonaro. Ida-ne'e importante loos. Jestór projetu empreza Trofa Ditar Unipessoal LDA, Anito Jerónimo, empreza iha inisiativa hamutuk ho komunidade sira normaliza estrada B6, tanba durante ne'e estrada B6 difikulta komunidade sira atu halo movimentu. Momentu ne'e ita-nia komunidade suku Lepo iha kareta lubun ida, sira mós iha hanoin, sira iha hanoin katak atu aterru duni rai ida-ne'e, sira ema ida 25 liter solar. 25 liter solar atu reforsa hodi utiliza ba iha eskavasaun rai sertu, foti husi leten ne'ebá mai butuh hotu iha ne'e. Maibé kompañia iha hanoin katak estadu karik seidauk, prosesu nia laran seidauk hadi'a, kompañia hanesan ema kompañia emprezáriu lokál, kompañia Tofran Ditar ne'e, enderesu iha suku Lepo, postu Zumalai ninian, nia responsabilidade. Estrada ne'e estrada públiku, estrada ida ne'ebé maka komunidade dependénsia tebetebes ba estrada ida-ne'e. Tanba maioria modo, maioria animál sira iha ne'e, iha ne'e mak sira halo transaksi ba mai. Barter, ka sira sosa. Iha ne'e hein komunidade sira be husi lur ba mai, husi Karbau mai atu sosa sira-nia karau iha Tetuk ne'e mai, dalan ne'e la di'ak, komunidade sira ne'e mós sei hein, iha ne'ebá mós sei hein. Ho kondisaun estrada difikulta komunidade husi suku Lepo, Mape no Fatuleto, tanba estrada B6, estrada protokolu, hodi liga komunidade husi Covalima ba Bobonaro, Manufahi no Ainaro, maibé to'o ohin loron governu seidauk fó atensaun.